Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Бындурон рацарӕзты цӕуы Зруджы аргъуаны рагон арӕзтад аив кӕнынц Аланийы аргъуыды 1100 азы бӕрӕгбонмӕ. Куыстыты тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Зӕронд рельсытӕ ныззаууат сты, ивынц сӕ ногтӕй. Къостайы номыл проспекты трамвайы ӕфсӕнвӕндаг тагъд йӕ хуыз скалдзӕн. Хъантемыраты Виктория Казанӕй сласта сызгъӕрин майдан. Йӕхиуыл куыд хорз бакуыста, уый практикон ӕхсытӕй ерысты ӕххӕстӕй равдыста. Уӕлахизы тыххӕй равдысты. Проектон институты бӕстыхайы ӕрцыд зынгсирвӕзт. Уый тыххӕй Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы цауты управленимӕ хъусынгӕнинаг ӕрбацыд ӕртӕ сахаты ӕмӕ 30 минутыл. Бынатмӕ чи атагъд кодта, уыдоны ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕздӕг цыд ӕстӕм уӕладзыгӕй. Бӕстыхайӕ ӕдас ранмӕ ракодтой проектон офисы кусджыты ӕмӕ ӕрбацӕуджыты. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты управленийы пресс-службӕйы куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ссыгъдысты балкъоны ӕнцойгӕрӕттӕ. Зынг афойнадыл ахуыссын кодтой. Хуыцау хорз хъыгдард ничи баййӕфта. Цӕгат Ирыстоны ӕртӕ хатты фӕфылдӕр банкты сӕрмагонд хыгъдты нымӕц эскроу кӕй хонынц, ахӕмты. Ацы азы фыццӕгӕм июльмӕ адӕм байгом кодтой 855 ахӕм хыгъды. Ис сыл миллиардмӕ 500 милуан сомӕй фылдӕр. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, закъонмӕ гӕсгӕ арӕзтадон куыстуаты разамонӕгӕн йӕ бон у куыстытӕ ӕххӕст кӕнын куыд хи фӕрӕзтӕй, афтӕ бӕлвырд банкӕй, банктӕй ӕфстау ист ӕхцайӕ дӕр. Афтӕмӕй афӕдзы райдианӕй Цӕгат Ирыстоны арӕзтадон куыстуӕттӕ банктимӕ бафыстой ӕхсӕз кредитон бадзырды. Сӕ иумӕйаг аргъ у 2 миллиард сомӕй фылдӕр. Дзырд цӕуы йӕ фидӕны фатерӕн рагагъоммӕ арӕзтады къӕпхӕныл ӕхца чи фиды, уыцы адӕмыл. Сӕ фӕрӕзтӕ ӕвӕрд ӕрцӕуынц сӕрмагонд хыгъды эскроу, зӕгъгӕ. Фидӕн аз бӕстӕйы 37 регионы райсдзысты Уӕрӕсейы ӕрдзон министрады субсидитӕ хауӕццӕгты хицӕнӕй ӕмбырд кӕнынӕн, сӕрмагонд контейнертӕ балхӕнынӕн. Фӕрӕзтӕ рахай кӕндзысты экологийы нацпроекты фӕлгӕты. Ныридӕгӕн субсидийы пайда у егъау. Йе ххуысӕй дыууӕ азмӕ ног контейнерты нымӕц схызт 135 минмӕ. Сӕрмагонд къамис равзӕрста бӕстӕйы 37 регионы. Уыдоны хсӕн Цӕгат Ирыстон дӕр. Контейнертӕ балхӕндзысты фидӕны азы райдианы. Цӕгат Ирыстоны ацӕудзӕн ӕппӕтадӕмон ӕфсӕддон-техникон форум «Армия 2022». Уыдзӕн нудӕсӕмӕй дыууын фыццӕгӕм августы онг. Къесаты Колкайы номыл уынджы Терчы былгӕрон цӕудзӕн. Цӕттӕгӕнӕн мадзӕлтты фӕдыл ӕмбырд амыдта вице-премьер Тугъанты Ларисӕ. Фӕндзай ӕстӕм ӕфсады техникӕ феныны фадат уыдзӕн алкӕмӕн дӕр. Уазджытӕн бацӕттӕ кӕндзысты сӕрмагонд бынӕттӕ. Форуммӕ бацӕуӕн уыдзӕн лӕвар. Уыдзӕн дзы культурон ирхӕфсӕн программӕ дӕр. Ӕфсӕддон марафон цымыдисаг вӕййы специалисттӕн, ӕфсӕддон эксперттӕн, фӕсарӕйнаг минӕвӕрттӕн ӕмӕ хуымӕтӕг адӕмӕн. Уымӕ гӕсгӕ йӕм хъӕуы бӕстонӕй бацӕттӕ кӕнын бафиппайдта Тугъанты Ларисӕ. Аланийы аргъуыды 1100 азы бӕрӕгбонмӕ Цӕгат Ирыстоны рацараздзысты 15 объекты. Се ппӕтӕн дӕр ис культурон нысаниуӕг. Сӕ фылдӕр сты хӕххон хъӕуты. Зӕгъӕм, Зруджы аргъуан ис денджызы ӕмвӕзадӕй 2000 километр, 2000 метрӕй фылдӕр. Ӕмӕ нымад цӕуы Уӕрӕсейы хӕхты ӕппӕты бӕрзонддӕр ран арӕзт аргъуаныл. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕ йӕ хъус дары республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрад. Объекттӕ ме мкусджытӕ дӕр бабӕрӕг кодтой. Ахӕм уыдзӕн Сыгъдӕг Георги Уӕлахизхӕссӕджы номыл аргъуан Хъесаты хъӕуы. Йӕ бындур у рагон, астӕузаманты арӕзт. Кусын хъӕуы лӕмбынӕг алы къӕпхӕныл дӕр лыстӕгдзинӕдтӕ хынцын. Рацарӕзт куы райдыдта, уӕд аргъуан цалдӕр хатты цалцӕггонд уыд, уый рабӕрӕг. Рудзгуытӕ ӕмӕ алтарь ӕндӕр рӕстӕджы арӕзт сты, зӕгъы куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг. Уый тыххӕй сты уӕлдай лӕмбынӕг. Сӕйрагдӕр у историон хуыз бахъахъхъӕнын. Заканчиваем удаление грунта, заканчиваем зачеканку швов снаружи на фасаде. Буквально, наверное, через трое-четверо суток будем инъектировать. Закончили внешний объем лесов. Вот сейчас, видите, грунт убрали. Цӕмӕй куыстытӕ хӕрзхъӕд ӕмӕ афойнадыл конд ӕрцӕуой, уый тыххӕй сӕм йӕ цӕст дары республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрад. Бынаты Моргуаты Константин уыд йӕхӕдӕг дӕр. Есть доступ к фундаменту и цоколь. Если вы видите, уровень грунта был. Но здесь самый низкий уровень грунта, с той стороны там намного выше. Это у нас фундаментная подушка, скажем так, выложена, да? Это да, она интересно выложена. Значит, смотрите, от моста вот эти вот камень из плитника, вот этот, она защемлена под фундамент. Ӕмӕ кӕд сыгъдӕг Георгий Уӕлахизхӕссӕджы номыл аргъуанӕн йӕ историон хуыз бахъахъхъӕныныл архайынц, уӕд Зруджы Майрӕмы аргъуаны уый къухы нӕ бафтдзӕн. Йӕ раздӕры бӕстыхайӕ зӕгъӕн ис ӕмӕ ницуал баззад. Уый тыххӕй йӕ аразынц нырыккон технологитӕм гӕсгӕ, фӕлӕ йын йӕ историон хай нӕ бахъыгдардзысты. Человек должен приехать сюда в Зрук и увидеть, что вот он старый объем исторический, вот он воссозданный в рамках празднования 1100-летия крещения Алании. Безусловно, мы прислушались к словам министра, который порекомендовал нам усилить, в частности, каменщиков. Это действительно сложный, кропотливый процесс. Объект хъуамӕ сцӕттӕ уа ӕртӕ азмӕ. Фыццаг уал арӕзтад кӕм уыдзӕн, уым хур ныккалдтой, фарон та бындур сарӕзтой. Ацы азы кӕронмӕ проект ӕххӕстгонд ӕрцӕудзӕн. Действительно, предстоит еще не маленький объем работ. Ребята уже практически подошли под свод. Нужно будет еще выполнить работы по устройству монолитного пояса и приступить к не менее трудоемкой части этого объекта, к монолитному своду. Куыстытӕ нысангонд фӕтк не ййафынц, уый боныхъӕды аххосӕй. Аргъуан ӕрбынат кодта Цӕгат Ирыстоны зынвадат кӕмттӕй иуы. Ӕрбацӕуӕн ӕм ис ӕрмӕст сӕрдыгон, фӕлӕ уӕддӕр ӕппыныдзух тӕрккъӕвда ӕмӕ дымгӕ. Конечно, я не очень доволен. Недоволен потому, что хотелось бы увидеть больше объем произведенных работ, но, к сожалению, понимая, в каких мы сложных горных условиях находимся, даже сейчас мы с вами попали под какой проливной дождь, да, это, конечно, сказывается на ходе производства работ. Здесь старт работ значительно позже, чем на равнинной части Северной Осетии. И, соответственно, завершение строительного сезона значительно раньше. Аргъуанты рацарӕзт цӕуы Аланийы аргъуыды 1100 азы бӕрӕгбонмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстыты фӕлгӕты. Программӕмӕ ӕдӕппӕтӕй хаст ӕрцыд культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм 15 объекты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы Къостайы проспекты дарддӕр цӕуы трамвайы фӕндӕгты цалцӕг. Нальчикская Дзержинскийы онг фӕндаджы уӕлцъар ӕрӕмбӕрзтой. Уыцы-иу рӕстӕг куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты Плиты Иссӕйы ӕмӕ Къостайы уынгты тигъыл. Ӕвӕрынц дзы згъӕрхыз, дарддӕр йӕ сӕрыл та уыдзӕн асфальт. Згъоргӕйӕ мысан акъуырын, уыимӕ цыбыр рӕстӕгмӕ. Казаны ацыдысты практикон ӕхстытӕй ерыстӕ. 200 спортсмены Уӕрӕсейы 34 регионӕй тох кодтой хуыздӕр суӕвыныл. Дыууӕ боны дӕргъы ӕвдыстой сӕ профессионалон цӕттӕдзинад. Практикон ӕхстытӕй ахуыртӕм Хъантемыраты Виктория цӕуы авд азы. Сси цырддӕр ӕмӕ фӕразондӕр. Тренировкӕтӕн рахай кӕны къуыри авд сахаты. Ӕрӕджы ерысты Казаны рамбылдта сызгъӕрин майдан. Ӕдӕппӕтӕй райста 1530 баллы. Стандарт категорийы сси хуыздӕр. Не было, ну, золото у меня точно уже с начала года не было, прям не получалось. Ну, нервы прям подводили сильно на соревнованиях. И ну, я готовилась, я не уехала в Осетию отдыхать там после учебы, как сделали все мои одногруппники. Я оставалась в Москве, готовилась только к стрельбе, ни на что не отвлекаясь. В Казани у меня наконец-таки получилось совладать с собой и дать хороший результат. Дыууӕ азы размӕ Виктория цӕрын райдыдта Мӕскуыйы. Йӕ арӕхстдзинад уӕлдӕр кӕны Уӕрӕсейы бирӕ хатты чемпион Алексей Рогозины фӕрцы. Уый ныр фыццӕгты та йын ӕххуыс кодта ӕмӕ йӕ ацы спортимӕ базонгӕ кодта йӕ фыд Хъантемыраты Барис. Уыд йӕ фыццаг тренер. Ныр дӕр ма йӕ ахуыр кӕны чызг Ирыстонмӕ куы ссӕуы, уӕд. Самое главное, психологически человек смог собраться и обошел довольно опытных соперников, среди которых были опытные мастера. И даже не только среди женщин, но даже среди мужчин она дала довольно такой высокий результат. Ивгъуыд азты Хъантемыраты Барис йӕхӕдӕг дӕр архайдта турниры Казаны. Рамбылдта ӕвзист серийный с оптическим прицелом, зӕгъгӕ, классы. Ну, 59 лет выполнил норматив мастера спорта. Честно говоря, это такая приятная неожиданность для меня, для самого, потому что Тягаться с молодыми, конечно, непросто. Физиология, она дает о себе знать, другая реакция, другая скорость. Мысан акъуыргӕйӕ рӕстдзӕвин уӕвын хорз у, фӕлӕ фаг нӕу. Ӕнтыстдзинады 70% сты хиуыл хӕцын цыфӕнды уавӕры дӕр. Ацы хорз спорты нӕй сӕрмагонд фӕлтӕрӕнтӕ. Практикон ӕхстытӕм ӕрбацӕуыс ӕмӕ фыццаг хатт уыныс, цы цӕлхдуртӕ ӕвӕрд ис дӕ размӕ, уый. Спортсменӕн 4 минутӕй фылдӕр лӕвӕрд нӕ цӕуы, цӕмӕй йӕ алы къахдзӕфыл дӕр ахъуыды кӕна. Волновалась всегда. Первые упражнения, они, ну, по крайней мере, у меня они проходят очень волнительно. Я еще показывала, ну, ребятам, с которыми я стреляю, как у меня руки трясутся после первых там двух-трех упражнений. Было тяжело, я думала, будет хуже. Вот, но потом просто после первых двух-трех, там, четырех максимум упражнений ты уже привыкаешь и уже дальше спокойно работаешь. Ӕхсӕг хъуамӕ уа цырд ӕмӕ хӕрзарӕхст, иу бынатӕй иннӕмӕ азгъорын ӕмӕ змӕлгӕ мысан цӕугӕ-цӕуын акъуырын. Ныртӕккӕ 6 секундмӕ Виктория акъуырдта 12 мысаны. Ӕхстытӕй уӕлдай Виктория цӕгъды фортепианойыл ӕмӕ ма йӕм ис ихыл къахдзоныгътыл аив бырыны фӕлтӕрддзинад. Йӕ спортивон карьерӕйы та ӕппӕты зӕрдылдарӕн сси Уӕрӕсейы чемпионат. Просчитывали наш геймплан, то есть прохождение упражнения, каждый так, как ему удобно. Здесь мы стреляли в две IPSC мишени, а между ними у нас была штрафная мишень. В нее попадать нельзя. То есть мы стреляем вот по этой зоне и по этой зоне. Пневматикон дисциплинӕйы йын ӕмбал нӕ уыд. Уый фӕстӕ йӕ фӕхуыдтой Уӕрӕсейы иугонд командӕмӕ. Фидӕны фӕнд кӕны Олимпаг хъӕзтыты майдан рамбулын. Нӕ зӕрдӕ йын зӕгъы, цӕмӕй йӕ къухы бафта. Брытъиаты Феликс, Гӕлӕбаты Аннӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты ӕмӕ социалон хызӕгты. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.